Incwadi yeMizekeliso, isahluko sesithandathu, iyafundeka. Nyana wam, ukuba uthe wamela ummelwane wakho, wabambana nomnye ngesandla, urhintyelwe ngentetho yomlomo wakho, uthiwe hlasi ngentetho yomlomo wakho. Yenza le nto ngoku, nyana wam, uzihlangule, kuba uzifake esandleni sommelwane wakho. Yiya, ziwise phantsi umzame ummelwane wakho. Musa ukuwunika ubuthongo amehlo akho, ungaziniki kozela iinkophe zakho. Zihlangule esandleni njengebhadi, njengentaka esandleni somthiyeli. Yiya embovaneni, vilandini, khangela iindlela zayo ulumke. Yona ithi ingenamphathi namongameli namlawuli, isuke isilungise isonka sayo ehlotyeni, ikubuthe ukudla kwayo ngexa lokuvuna. Kunini na ulele, vilandini? Uya kuvuka nini na ebuthongweni bakho? Xa uthe intwana yobuthongo, intwana yokozela, intwana yokuqhwabusha izandla ukubandelana, boza ubuhlwempu bakho njengomhambi, nokuswela kwakho njengendoda enengweletshetshe. Umntu olitshijolo ngumntu okhohlakeleyo, lowo uhamba ngokujibiliza komlomo wakhe. Utyanda ngoshiye, ugqubukusha ngeenyawo, walatha ngomphakathi wakhe. Yimpenduka entliziyweni yakhe, uyila ububi ngexa lonke, ungenisa ingxabano. Ngenxa yoko kuya kufika ngesaquphe ukusindeka kwakhe, uya kwaphuka ngephanyazo angabi nakunyangwa. Iinto ezintandathu uzithiyile uYehova, ezisixhenxe ngamasikizi emphefumlweni wakhe: ngamehlo aqwayingayo, lulwimi oluxokayo, zizandla eziphalaza igazi elimsulwa, yintliziyo eyila iingcinga zobutshinga, ziinyawo ezikhawulezayo ukugidimela ububi, lingqina elixokayo elifutha amanga, nongenisa ingxabano phakathi kwabazalwana. Nyana wam, bamba umthetho kayihlo, ungasilahli isiyalo sikanyoko. Sibophe entliziyweni yakho, okokanye usinxibe emqaleni wakho. Ekuhambeni kwakho sokukhapha, ekulaleni kwakho sokugcina, ekuvukeni kwakho soncokola nawe. Ngokokuba usisibane umthetho, silukhanyiso isiyalo. Ziyindlela yobomi izohlwayo eziqeqeshayo, ukuba ugcinwe kumfazi onobubi, ekugudeni kolwimi lowolunye uhlanga. Musa ukubukhanuka ubunzwakazi bakhe ngentliziyo yakho, angakubambisi ngeenkophe zakhe. Kuba ngenxa yehenyukazi umntu ude adle kuphele entandeni yesonka. Umkamntu uzingela umphefumlo onqabileyo. Umntu unokubuthabatha na umlilo ase esifubeni sakhe, zingatshi na iingubo zakhe? Unokuhamba na umntu phezu kwamalahle avuthayo, zingatyabuki na iinyawo zakhe? Unjalo ongena emfazini wommelwane wakhe. Akukho namnye omchukumisayo uya kuba msulwa. Alidelwa isela xa lithe labela ukwanelisa umphefumlo walo, xa lithe lalamba. Lifunyenwe lihlawula kasixhenxe, lirhola bonke ubuncwane bendlu yalo. Okrexeza umfazi ke uswela intliziyo, owenza loo nto ngumonakalisi womphefumlo wakhe. Ufumanana nobetho nocukucezo, ungcikivo lwakhe alucimi. Kuba ikhwele lobushushu bendoda ayiyi kuyeka ngemini yempindezelo, ayiyi kulubeka ucamagusho nokuba loluphi na, ayiyi kuvuma naxa uthe wayicenga ngeento ezininzi.